Receta rapidísima. Van a usar una tortilla común y corriente. Esto lo pico a la mitad. Luego pican una lonja de queso de esta manera. La ponemos en nuestra tortilla. También lo puedes hacer con jamón. Doblamos hacia esta mitad y luego hacia esta mitad. Que quede algo así. Con un tenedorcito le sellamos esto. Ay, pero qué magnífico. Ahora usamos el sartén Gucci. El sartén Gucci. Gucci. Colocas mantequilla. Párselo, mi negro. Yo no sé, pero me encanta la mantequilla. Ahora los pongo. Ay, demonios. Le damos la vuelta. ¡Ay, doraditos! ¡Ay, no manches! Ahora los sacamos. Colocan su salsa favorita. No mames, güey. Ricarda, esta receta es más fácil que salir de un grupo de WhatsApp.